SERVE la autoriza jornalista sira hasai imajen servisu atendimentu públiku iha SERVE. Foin lalais ne'e, Komisaun Antikorrupsaun no ekipa konjunta halo buska hodi buka tuir dirijente no funsionáriu na'in-ualu iha SERVE.IP ne'ebé virál iha média sosiál tanba alegadamente halo kobransa ilegál. Nune'e iha kinta ekipa GMN atu observa funsionamentu servisu SERVE.IP nian, maibé Gabinete Diretór Ezekutivu la autoriza atu foti imajen liuliu iha servisu atendimentu públiku. Gabinete Diretór Ezekutivu hateten, atu foti imajen presiza hetan autorizasaun husi Diretór Ezekutivu SERVE.IP, Fausto Soares. Antes ne'e mós GMN halo ona pedidu entrevista ho Diretór Ezekutivu Fausto Soares, ne'ebé alegadamente halo kobransa ilegál, maibé kuaze semana rua seidauk iha resposta ba pedidu ne'e. SERVE.IP harii iha tinan 2012, husi Dekretu-Lei númeru 35/2012, loron 18 fulan Jullu, nu'udar instituisaun públiku ne'ebé halo rejistu ba empreza no atividade komersiál sira iha Timor-Leste. Romaldo Neves, Dilma Suzeiti, GMN.